ngochandana na aba MCA, nchandane na kera omonto, nchandane. Eke nekerogo egeke, egeke bono gaki inche nabatebie. Egento inche mbimete iga aria Nyasae ankore gochia igoro, mbe gose nkende nonya ne president ya Kenya. Gose barabwo baminto bane, nimanye korosia obosani. Bono nteberie abanto riria nkobarwanerera, mwancha nabarwanerera. Lakini nkorakirane emetienyi etato ninwe mogocha kondigia. Inche nabatebie, emetienyi etato yoka. Ekiagera bono iga budget teiyo ye county. Ebinto mogotebwa ng'a abarusia bakarika rirube, more gotebigwa esababu. Esababu neye, abarusia baino bakabeka chibudget chinyinge chininge ase amagenderero. Riria baetia, gekagenda mw'obogabana, agachenchia kera egento akarusia, akarusia bionsi pi akaira ase airete. Akaira agachenchia ebinto agateba, Onye nekerasi gete kere kogacha rusia igaa, beka ebudget y'amaaburi, ekero abanto barore ngokora nde egasi. Onye negento gete geko rusia igaa, beka ebudget ya koagacha chinyomba. Aba chibagi chia abana b'esukuru. Abaemusia bakagechigwa, bakarika bagatebia control budget ng'a ebudget toetetie okoagacha ECD, nonye neke kwaigwa igaa kegokwanwa igaa ng'a ECD neche agachwe igaa aiga nyakorere. Obokora nkeiyo, egento ekio kwaigwa ng'a 1.8 nyagitari nkeiyo. Bono ekero ngokwana iga nario abanto bande bakogechigwa, na gusii onde taiyo orakwane Nomosoro bweka. Aye bori, bwati nonya nengaki eria amatiang'i, ninche bweka ndakwane my friend. Ninche bweka abanto bakoigwa omosoro okwanire banya gotengechiwa, banya gokuru ng'a inki osoro abangete, banya kobanga chisegi iga abwo gerango ekero banyore korera. Buna nere naende babangete esegi embe, babeke abamura lakini mura okorusia ebimura binywe.